Paris, 16 octobre 1793. Il est un peu plus de 4 heures du matin. Dans une cellule humide de la conciergerie, une femme ouvre lentement les yeux. Elle n'a plus rien de la reine éclatante qui traversait autrefois les galeries du château de Versailles, dans le bruissement des robes de soie. Ses cheveux ont blanchi prématurément. Son visage est marqué par la fatigue. Ses mains, autrefois couvertes de bijoux, reposent désormais sur une simple couverture de laine. Depuis plus de 2 mois, elle vit enfermée dans cette prison austère au cœur de Paris. 2 gendarmes ne la quittent jamais des yeux, même lorsqu'elle dort, même lorsqu'elle prie, même lorsqu'elle tente simplement de trouver un peu de repos. Aucune intimité, aucun silence. Seulement la pierre froide, l'humidité et cette certitude qui grandit chaque jour. Aujourd'hui, tout va s'arrêter. Car dans quelques heures, Marie-Antoinette quittera cette cellule pour la dernière fois. Et contrairement aux nombreux voyages qui ont jalonné sa vie, celui-ci n'aura pas de retour. Je vous raconte l'histoire. Pendant la nuit, elle a très peu dormi. Le procès s'est achevé quelques heures plus tôt, après 2 journées d'audience épuisantes. Les accusations étaient nombreuses. Complot contre la nation, trahison, correspondance avec les puissances étrangères, dilapidation des finances du royaume. Mais une accusation, plus ignoble encore, l'a profondément bouleversée. On l'a accusée d'avoir eu des relations incestueuses avec son propre fils, le jeune Louis-Charles. Une accusation fabriquée pour la discréditer définitivement. Dans un premier temps, Marie-Antoinette est restée silencieuse. Puis, lorsque le président du tribunal lui a demandé de répondre, elle s'est tournée vers les femmes présentes dans la salle. Sa voix était calme, presque brisée. Elle a simplement déclaré « J'en appelle à toutes les mères ». Quelques mots seulement. Mais ces quelques mots ont provoqué un silence inhabituel dans cette salle où, jusque-là, chaque intervention était accueillie par des cris ou des insultes. Même parmi ses ennemis, certains détournèrent le regard. Vers 4 heures du matin, un bruit de clé résonne dans le couloir. La porte s'ouvre, un greffier entre dans la cellule. Il tient un document à la main. La condamnation est officielle. La peine sera exécutée le jour même. Aucune possibilité de recours, aucun délai. La République veut tourner la page au plus vite. Marie-Antoinette écoute sans interrompre la lecture. Son visage ne laisse paraître presque aucune émotion. Depuis la mort de son mari, Louis XVI, guillotiné 9 mois plus tôt, elle savait que cette issue était probable. Pourtant, entendre les mots prononcés à haute voix leur donne une autre réalité. Il ne s'agit plus d'une menace, il ne s'agit plus d'une hypothèse, c'est désormais une certitude. Dans quelques heures, elle sera morte. Lorsque le greffier quitte la cellule, un profond silence retombe. La reine reste immobile. Elle regarde un instant la petite fenêtre grillagée qui laisse passer les premières lueurs de l'aube. Le ciel est gris. Comme souvent en cet automne parisien, puis elle demande une feuille. De l'encre, une plume, on accepte. Elle s'assied lentement à la petite table de bois et commence à écrire. Cette lettre deviendra l'un des témoignages les plus bouleversants de toute la Révolution française. Elle est adressée à Madame Élisabeth, la sœur de Louis XVI, sa belle-sœur, sa seule véritable amie depuis tant d'années. Marie-Antoinette écrit sans précipitation. Sa main tremble parfois. Elle sait que cette lettre sera probablement son dernier message.
Elle y parle d'abord de ses enfants. Elle demande qu'on leur pardonne, qu'on leur apprenne à ne jamais chercher à venger leurs parents. Elle écrit qu'elle meurt dans la religion catholique, qu'elle n'a aucun regret d'avoir suivi sa conscience. Puis viennent des mots d'une immense tendresse. Elle pense à sa fille, Marie-Thérèse, à son fils, séparé d'elle depuis plusieurs mois. Elle sait qu'elle ne les reverra jamais. À plusieurs reprises, l'encre semble s'interrompre, comme si les larmes rendaient l'écriture difficile. Pourtant, elle continue jusqu'au dernier mot. Elle signe simplement Marie-Antoinette. Cette lettre ne sera jamais remise à sa destinataire. Les révolutionnaires la confisqueront. Elle ne sera retrouvée que bien des années plus tard. Il est maintenant un peu plus de 6 heures. Dans la cour de la conciergerie, les préparatifs commencent déjà. Le bourreau, Charles-Henri Sanson, est arrivé. Comme il l'avait fait quelques mois plus tôt pour Louis XVI. Il vérifie la charrette, les cordes, le trajet, tout doit être prêt, tout doit aller vite. À Paris, la guillotine fonctionne presque chaque jour. Mais aujourd'hui, la condamnée n'est pas une inconnue, c'est l'ancienne reine de France. Et des milliers de curieux attendent déjà son passage. Pendant ce temps, dans sa cellule, Marie-Antoinette replie soigneusement sa lettre. Elle la confie au prêtre qui l'accompagne, puis elle ferme les yeux quelques instants. Elle prie, non plus pour elle, mais pour ceux qu'elle laisse derrière elle. Et tandis que Paris s'éveille lentement, le compte à rebours vient d'entrer dans ses dernières heures. Le jour s'est maintenant levé sur Paris. À travers les hautes fenêtres de la conciergerie, une lumière froide pénètre difficilement dans les couloirs de la prison. Il est un peu plus de 7 heures. Le silence est rompu par un bruit de pas. La porte de la cellule s'ouvre une nouvelle fois. Il ne s'agit plus d'un greffier, mais du bourreau, Charles-Henri Sanson. Depuis plusieurs années, c'est lui qui exécute les condamnés de la Révolution. Il est devenu un visage familier des foules parisiennes. Pourtant, ce matin-là, même lui semble mesurer l'importance de l'instant. Devant lui ne se tient pas une criminelle ordinaire, mais celle qui fut, pendant près de 20 ans, reine de France. Sanson s'incline légèrement, son ton est respectueux, sans dureté, sans provocation. Il connaît parfaitement le rituel. Il sait aussi qu'aucune humiliation supplémentaire n'est nécessaire. La sentence suffit. Selon les règles en vigueur, les condamnés à mort doivent avoir les mains attachées derrière le dos. Marie-Antoinette tend les bras sans hésiter. La corde serre ses poignets. Elle ne prononce pas un mot. Puis vient une autre étape. Le bourreau sort une grande paire de ciseaux. Les longs cheveux poudrés qui avaient fait l'admiration de toute l'Europe n'existent plus depuis longtemps. Le temps, les épreuves et l'emprisonnement les ont déjà transformés, mais il reste encore quelques mèches. Sanson les coupe rapidement. La nuque doit être entièrement dégagée. La lame de la guillotine ne doit rencontrer aucun obstacle. Quelques mèches tombent lentement sur le sol de pierre. Personne ne les ramassera. Pendant quelques instants, Marie-Antoinette reste immobile. Elle semble ailleurs. Peut-être revoit-elle Versailles, les jardins, les fêtes, les concerts, les rires de ses enfants. Ou peut-être pense-t-elle simplement à cette jeune archiduchesse d'Autriche qui, à 14 ans, avait quitté Vienne pour devenir dauphine de France. Toute une vie semble tenir en quelques secondes. Il est environ 10 heures. La lourde porte de la conciergerie s'ouvre. La cour est déjà remplie de soldats. Des cavaliers encadrent la sortie.
Le procureur Fouquier-Tinville est présent. Tout est minutieusement organisé. Aucun incident ne doit troubler l'exécution. Au centre de la cour attend une simple charrette. Rien à voir avec le carrosse doré qui transportait autrefois la famille royale. Pas de chevaux richement harnachés, pas de garde en uniforme éclatant, seulement une vieille charrette de bois. La même que celle utilisée pour la plupart des condamnés. Le contraste est saisissant. Quelques années plus tôt, la reine traversait Paris sous les acclamations. Aujourd'hui, elle quitte la prison sous les huées. Marie-Antoinette monte sans difficulté. Le prêtre constitutionnel qui lui a été imposé prend place à ses côtés. Elle le remercie poliment, mais refuse son assistance spirituelle. Depuis son emprisonnement, elle est restée fidèle aux prêtres réfractaires, ceux qui avaient refusé de prêter serment à la Révolution. Elle préfère prier en silence. La charrette s'ébranle, les roues grincent sur le pavé. Le convoi quitte lentement la conciergerie. Autour, plusieurs milliers de Parisiens attendent déjà. Certains sont montés sur des caisses, d'autres se penchent aux fenêtres. Les enfants sont hissés sur les épaules de leurs parents. Pour beaucoup, assister à une exécution est devenu un spectacle. Mais celle-ci est exceptionnelle. On ne voit pas chaque jour passer une reine. Le trajet est volontairement long. Les autorités souhaitent que toute la ville voie la condamnée. La charrette traverse les rues étroites, passe devant les échoppes, contourne les places. Chaque détour est calculé. La République veut montrer qu'elle n'a plus peur de la monarchie. À mesure que le cortège avance, les réactions se multiplient. Des insultes fusent, quelques poings se lèvent. On crie « À mort l'Autrichienne !» Depuis des années, ce surnom poursuit Marie-Antoinette. Pour beaucoup, elle reste l'étrangère, responsable de tous les malheurs du royaume. Mais au milieu de cette foule hostile, d'autres restent silencieux. Ils regardent simplement passer cette femme amaigrie, vêtue d'une robe blanche, les mains liées dans le dos. Elle ne ressemble plus à la reine des portraits. Elle ressemble seulement à une femme épuisée. Et ce spectacle trouble certains témoins. Plusieurs raconteront plus tard avoir ressenti, ce matin-là, davantage de compassion que de haine. Pendant près d'une heure, la charrette poursuit son lent chemin. Marie-Antoinette garde les yeux fixés devant elle. Elle ne répond à aucune insulte, ne cherche pas à convaincre, ne tente pas un dernier discours. Son silence impressionne. Comme si toute son énergie était désormais consacrée à une seule chose, rester digne jusqu'au bout. Vers midi, le convoi débouche enfin sur la vaste place de la Révolution. Au centre se dresse la guillotine. Son bois rouge sombre contraste avec le ciel gris d'octobre. Autour de l'échafaud, des milliers de personnes attendent. Le brouhaha est immense, les tambours résonnent, les soldats peinent à contenir la foule, la charrette s'immobilise. Le voyage est terminé. Devant elle, il ne reste plus qu'une dizaine de marches à gravir, et derrière ces marches, l'histoire s'apprête à tourner une page. Il est un peu après-midi. La place de la Révolution est noire de monde. Depuis des heures, les Parisiens affluent de tous les quartiers de la capitale. Certains sont venus par curiosité, d'autres par conviction politique. Quelques-uns simplement parce qu'ils savent qu'ils assistent à un moment qui restera dans l'histoire. Autour de la place, les fenêtres sont pleines. Des enfants sont assis sur les épaules de leurs parents. Des marchands ambulants circulent encore entre les spectateurs. L'atmosphère est étrange, à la fois solennelle et presque ordinaire.
comme si la Révolution avait fini par faire de la mort un spectacle familier. Au centre de cette foule immense, une seule silhouette attire tous les regards. Marie-Antoinette descend lentement de la charrette. Ses mains sont toujours liées dans son dos. Sa robe blanche contraste avec les planches sombres de l'échafaud. Pendant quelques secondes, elle lève les yeux. Face à elle se dresse la machine qui, depuis plusieurs mois, rythme la vie de Paris, la guillotine. Quelques mois plus tôt, c'est ici même que Louis XVI avait perdu la vie. Aujourd'hui, c'est son tour. Charles-Henri Sanson s'approche. Comme toujours, il agit rapidement. Sans brutalité inutile, chaque geste est précis. Il connaît parfaitement son métier. Il accompagne Marie-Antoinette vers l'escalier de bois. Les marches sont étroites. Elle les gravit sans hésitation, sans ralentir, sans chercher à gagner du temps. Arrivée sur la plateforme, un léger déséquilibre la fait trébucher. En retrouvant son appui, elle marche involontairement sur le pied du bourreau. Elle se retourne aussitôt et prononce calmement ces quelques mots rapportés par plusieurs témoins de l'époque. « Monsieur, je vous demande pardon, je ne l'ai pas fait exprès. » Ce seront les dernières paroles que l'histoire retiendra d'elle. Pas un cri, pas une plainte, pas un discours, une simple formule de politesse. À l'instant même où sa propre vie touche à sa fin. Cette scène frappera profondément ceux qui l'ont observée. Même certains adversaires de la monarchie reconnaîtront plus tard la dignité dont elle fit preuve jusqu'au dernier instant. Sanson l'aide à s'approcher de la bascule. Les aides du bourreau détachent rapidement ses mains, non pour lui rendre sa liberté, mais pour pouvoir l'allonger. La planche bascule lentement, le collier de bois se referme. Pendant un très court instant, le temps semble suspendu. Le brouhaha de la foule s'atténue, les tambours cessent, tous les regards convergent vers l'échafaud. Puis, la lame est libérée. Elle tombe avec une violence fulgurante. En une fraction de seconde, tout est terminé. Il est environ 12h15. Marie-Antoinette avait 37 ans. Avec elle disparaît la dernière reine de l'Ancien Régime. Pendant un instant, un étrange silence s'installe, puis les cris éclatent. Une partie de la foule applaudit. Des chapeaux sont lancés en l'air. On crie « Vive la République !» Pour beaucoup, cette exécution marque une victoire politique. Elle symbolise la fin définitive de la monarchie. Mais tous ne partagent pas cet enthousiasme. Parmi les spectateurs, certains restent immobiles. Ils viennent d'assister non seulement à une exécution, mais également à la chute d'un monde. Le corps est rapidement placé dans un cercueil de bois. Aucune cérémonie, aucun cortège, aucune prière publique. Direction le cimetière de la Madeleine. Là, dans une fosse commune, le cercueil est recouvert de chaux vives. Cette pratique doit accélérer la décomposition et empêcher toute récupération du corps. Pendant plus de 20 ans, personne ne saura précisément où repose l'ancienne reine de France, comme si la Révolution avait voulu effacer jusqu'à son souvenir. Pourtant, l'histoire réserve parfois d'étranges retours. En 1815, après la chute de Napoléon et le retour des Bourbons, Louis XVIII ordonne de retrouver les dépouilles de son frère, Louis XVI, et de Marie-Antoinette. Les recherches durent plusieurs jours. Grâce aux souvenirs de l'ancien gardien du cimetière, les tombes sont finalement identifiées. Les restes des deux souverains sont exhumés avec beaucoup de précautions, puis transférés à la basilique de Saint-Denis, là où reposaient depuis des siècles les rois de France. Ironie de l'histoire, la reine,
que la Révolution voulait faire disparaître dans l'anonymat retrouve finalement la nécropole royale. Comme si, malgré tous les bouleversements politiques, le temps avait fini par lui rendre une partie de sa place. Le destin de Marie-Antoinette continue pourtant de diviser les historiens. Pendant longtemps, elle fut décrite comme une reine frivole, dépensière, indifférente au peuple, une image largement nourrie par la propagande révolutionnaire. Aujourd'hui, les recherches offrent un portrait plus nuancé, celui d'une femme souvent maladroite politiquement, mais aussi d'une mère profondément attachée à ses enfants, d'une épouse fidèle à Louis XVI, et d'une souveraine confrontée à une crise qui dépassait largement sa personne. À 12h15, ce 16 octobre 1793, une femme est morte sur un échafaud, mais un personnage historique est né. Depuis plus de 2 siècles, écrivains, historiens, cinéastes et romanciers continuent de raconter son destin. Parce que derrière les caricatures, les pamphlets et les légendes, il reste une image. Une femme de 37 ans, montant seule les marches d'un échafaud et trouvant encore la force, dans ses tout derniers instants, de dire simplement « Monsieur, je vous demande pardon ». Si ce récit vous a intéressé, je vous remercie par avance de vous abonner à cette chaîne, de liker et de commenter cette vidéo, et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle histoire.